Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, January ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, lawˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 1 leh 2. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, venˇ htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ shaw deˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chaw htawˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ, ngaˬ hui te-a ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, teˇ hk'awꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ca caˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te dawˇ ve yonˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, hk'awꞈ suhˉ nyi bon lawˬ chiˇ aꞈ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ ma htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hteˇ shawehˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve. Hk'awꞈ suhˉ nyi hpu tawˆ-e k'o, awˬ hk'a leh maˇ hpehꞈ, teˇ hk'awꞈ ma hpu tawˆ-e la hk'e dawˇ ve. Hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'o, ngaˬ hui aˉ hk'aw mehˇchawˇma ca loꞈ la k'o, mehˇchawˇma hpehꞈ la k'oˆ ve. Hk'awꞈ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ teˇ naꞈ ngaˬ hui geh lo veuꞈ k'aˇ naˆ ve veuꞈ leh laˬ k'o, yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh maˇ heˆ le, Scotland chaw teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e dawˇ ve law le. Hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw loꞈ la ve chaw htaꞈ nyi leh, yawˇ hui teˇ hk'awꞈ ma hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a te shawˍ nyi dawˇ nyi leh te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ chi hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ maˇ heˆ awˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, hk'aˬ ma te kaꞈ te a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 127 awˬ taw ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, yehˬ te ve, a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve, venˇ aꞈ shaw ve, k'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ ma hpeˆ dawˇ ve, hk'aˬ ma hkeuꞈ ve, hk'aˬ ma awˬ puiˉ a laˇ yuˬ tawˆ ve, hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te ve teˇ deˇ yoˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Hk'a sha sha e ve tawˇ teˇ hkawˇ yehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ ve, nawˬ te leh nawˬ g'a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ teh tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maˍ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ yawˇ awˬ to k'oˆ ve le, Yawˇshuˆ liꞈ 24:15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ g'a hpuˇ ve leh laˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi miˬguiˬ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve, maˇ g'a hpuˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ, maˇ g'a tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, g'aˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ 7:24 leh 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve yehˬ oˇ ve htaꞈ htiꞈ kaꞈ maˇ paiˍ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e le ve g'a hkanˍ tuˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve hk'e le g'a hkanˍ tuˬ ve, mvuhˇ haw meuˆ ve hk'e htiꞈ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ paiˍ tuˬ loˍ ve, maˇ paiˍ tuˬ oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te pa taw maˇ paiˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve pa taw, maˇ paiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Tawˇ naˉ ve 3 ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ a ve hk'e le yawˇ yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ lawn, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 ka nehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ dawˇ a ve leh ngaˬ hui dawˇ a ve maˇ shuˍ pa taw, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e ceh tiˉ taˇ te k'ai chehˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha dawˇ a ve hk'aw hk'aw lo biˇ la g'a tuˬ awˬ pon, hk'awꞈ suhˉ nyi leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo teˇ nyi le le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh leh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve g'a cawˬ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh ngaˬ hui k'awꞈ k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, te luˬ te sheˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Oˇ hk'e maˇ cawˬ a k'o, oˇ ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve k'oˆ ve hpehꞈ la ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve k'oˆ ve cawˬ ve teˇ kaˬ lo deuˆ deuˆ shaˇ shaˇ, hpoˇ hpoˇ shaˇ shaˇ, chaw deuˆ ehˍ shaˇ ehˍ zuhˇ ehˍ shaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'a biˇ hpawnˬ chehˇ g'a ve, hpehꞈ ve pehnˇ k'o awˬ hkawˇ bvuhˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ pyawˬ ve chehˇ mehˍ leh uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ leh, na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve hk'a teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Haꞈ pehnˇ ve leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo ngaˬ hui ve awˬ chawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui na yuˬ leh k'awꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ bon lawˬ ve kaꞈ nawˬ bon lawˬ ve hk'e le nawˬ a shaꞈ maˇ teꞈ ve k'o, nawˬ bon lawˬ hkawˇ kaꞈ a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw meuˇ lo ceh te leh awˬ hkawˇ tawˆ leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve G'uiˬsha maˇ na. Ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'a gaˬ bon lawˬ hkawˇ chi geh hk'a shuˍ ehˍ g'a hpehꞈ piˇ ve awˬ lawn Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 29 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mawꞈ k'aw ceh ngaꞈ ca ve nyi ma shiˍ k'o ngaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha-oˬ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh laꞈ sheh k'o yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o te gaˇ ve hk'e te ve, maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ awˬ pon bon lawˬ tuˬ loˍ ve, Tawˇ naˉ lehˬ 16 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw leh nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'o ngaˬ hui awˬ kanˉ kaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha geh bon kaꞈ g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ maꞈ bawˆ e yoˬ te k'o, G'uiˬsha ngaˬ maꞈ g'a ca bawˆ e tuˬ yoˬ laˇ k'oˆ ve, g'aˇ tcuh laˇ tuˬ laˇ k'oˆ na nyi k'o, g'aˇ tcuh laˇ ve yoˬ, ca bawˆ e loˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ g'aˇ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ k'ai leh bawˆ e ve maˇ cawˬ k'o awˬ hk'aw leh maˇ g'a naˉ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ geh lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui co caˇ tuˬ kanˉ te tuˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le hpehꞈ la kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ, maˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ hpehꞈ la kaꞈ nyi ma i tuˬ maˇ loˍ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw caˇ tuˬ ce leh mehˆ htuˉ peuˬ hpa veuꞈ daꞈ leh hk'awꞈ laˇ hk'aˆ shehˍ leh dawˇ haˍ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yaˇ paˍ chi suh ve, yawˇ yaˇ paˍ suh ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ yawˇ teˇ pawˆ teˇ tu la leh iˉ kaˆ hehˉ leh caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ k'o awˬ hk'aw leh na e la naˍ k'oˆ leh bon lawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha chaw maˇ na e la tcuh laˇ leh suh tcuh laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, yawˇ awˬ suhˉ oˬ ve awˬ ngaˬ geh k'awꞈ la tuˬ mehˆ ngaˬ ceh tiˉ yawˇ geh g'a k'ai tuˬ k'oˆ leh k'awꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve hk'e te ve yoˬ. Te ve hk'e le maˇ hpehꞈ la puiˉ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ coˇ caˇ, a laˇ hk'aˬ ma keu kaꞈ keu, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te kaꞈ te, G'uiˬsha nawˬ geh maˇ chehˇ k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ paˇ awˬ kui chaw htaꞈ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ chehˇ leh, deuˇ deuˇ shaˇ shaˇ hpoˇ hpoˇ shaˇ shaˇ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e le hpehꞈ la k'o, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, bon lawˬ leh maˇ hpehꞈ la puiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh, awˬ G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ teˇ shawˉ htaˇ chi hk'e k'oˆ aˉ leh awˬ leh hk'a gaˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ. teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ teˇ maˬ ceh tiˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw chi ve aꞈ yonˍ ve, oˇ ve aꞈ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw taˇ keu loˬ le. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ ma htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ te laˇ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'o, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ ve, ngaˬ hui hpeˆ dawˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui te k'o ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ maˇ chehˇ k'o a hk'e le hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ kaˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ te tcuh gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ nawˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˉ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ pon aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, awˬ nu loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ nawˬ hpaw laˇ sheˍ. Heuˆ gaˇ jaˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ htaˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ leh a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˬ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e geh taˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ bon hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve, nawˬ ve ha k'a puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ co co yeˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ bon piˇ sheˍ chehˇ. Caˇ laˇ tawˆ laˇ ve, feuˍ laˇ dehˬ laˇ ve, Awˬ pa awˬ bon uiˍ tehꞈ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon uiˍ tehꞈ yoˬ, uiˍ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ve bon, nawˬ ve bon, ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ, chiˇ mvuh yoˬ, chiˇ mvuh hk'aw, chiˇ mvuh hk'aw, chiˇ mvuh hk'aw, ngaˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ, naˍ laˇ sheˍ. Maˇ leh ve leh puiˉ ve bon ve bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo co co naˍ laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. Daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ ve leh mvuhˇ naw Awˬ pa geh laˇ ve, laˇ ve, Chaw yaˇ lo ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ leh gaˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ nawˬ ve awˬ bon piˇ sheˍ chehˇ. Caˇ laˇ tawˆ la ve, hpeuꞈ la dehꞈ la ve, Awˬ pa awˬ bon uiˍ tehꞈ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon uiˍ tehꞈ yoˬ, uiˍ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ve bon, nawˬ ve bon, ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh yoˬ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ, naˍ laˇ sheˍ. Maˇ leh ve puiˉ ve bon, ve bon, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo co co naˍ laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, nawˬ ve bon uiˍ tehꞈ yoˬ, uiˍ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ve bon, nawˬ ve bon, ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh yoˬ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ, naˍ laˇ sheˍ. Maˇ leh ve puiˉ ve bon, ve bon, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo co co naˍ laˇ sheˍ, laˇ sheˍ.